Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 31 Zilyet. Dan bilten tanto. Bann manm CEPS in kapab ganny plis detay lo nesesite pour fer reform ekonomik. Lekol primer La Rosière in resevwar 15 set televizyon ki pou servi pour ede dan laprantisaz bann zanfan. En fanmir ki reste Perseverance in benefisye avek donasyon en sistenm fotovoltaik kot zot lakour. Bilten an detay, bann manm CEPS in kapab ganny plis detay lo nesesite pour fer reform ekonomik e zot in ganny leksplikasyon lo bann striktir ki pe ganny mete e bezwen met an plas pour asire ki Sesel i kapab antre dan sa reform ekonomik avek IMF. Sa in dan en sesyon organize par CEPS pour serten son bann manm kot reprezantan Minister Finans e Labank Santral in vin donn bann manm leksplikasyon, en rankont ki'n fer kot ICCS. Sef Egzekitif CEPS, Alvin Lawrence, i dir ki sa rankont avek bann manm CEPS i premye dan en seri rankont ki pe organize avek piblik lo reform ekonomik ki pe ganny inisye par Minister Finans. I dir ki in konmans sa seri rankont avek serten bann lasosyasyon ki tonm anba parasol CEPS pour zot kapab ganny lenformasyon e donn zot pwennvi ki CEPS i kapab met an ekri e soumet avek gouvernman, propozisyon sosyete sivil, osi byen ki manm piblik an zeneral. En reform ekonomik pa pou zanmen successful si napa langazman piblik. E langazman piblik i telman enportan akoz i annan bann propozisyon ki nou bann zofisye Minister Finans, zofisye IMF, e menm nou dan sekretarya CEPS, nou pa ankor zanmen mazinen. I annan bann size pertinan ki piblik i tous zot lavi e sa i enportan pour zot e zot, zot bezwen annan en say ladan. Si sa reform i pou vin en reform pour nou tou, i bezwen annan partisipasyon nou tou. E Msye Lawrence i dir ki apre sa rankont, i ekspekte ki reprezantan sa bann lasosyasyon i ava al ver zot bann manm e lezot lasosyasyon pour kapab elarzi sa konsiltasyon. I en nouvo lapros ki nou bezwen pran, ki nou bezwen adapte ek sa sitiasyon COVID. Me nou pa pou kapab les COVID osi anpes nou konsilte avek piblik. E byensir, apre sa premye letap isi, nou lot letap se lo Zil Pros, Praslin, La Digue, e la apre nou pou elarzi sa e konmans konsilte avek diferan kous popilasyon, avek piblik. Msye Lawrence i dir ki menm avan ki zot ti'n organiz sa premye rankont, i annan bann lasosyasyon ki'n vin kot CEPS, ki'n vin met zot bann pwen pertinan devan. I dir ki konsiltasyon i pa en swa oubyen en opsyon pour CEPS, me plito i form parti son manda e zot bezwen fer sa bann rankont konsiltasyon pour fer sir ki lavwa sitwayen i ganny anmenn devan. Pandan sa rankont, reprezantan sorti kot Minister Finans e Labank Santral in donn bann ki ti la leksplikasyon lo bann striktir ki pe ganny mete e bezwen ganny mete pour asire ki Sesel i kapab antre dan sa reform avek IMF. Osi pou annan part of bann target, pou annan bann lamannman dan bann lalwa, kot gouvernman pou bezwen lasistans AG's Office dan drafte bann lezislasyon, bann Bill, e nou bezwen agree lo en legislative calendar pour fer sir ki nou bann target ki nou mete dan nou progranm avek IMF, nou pe aktyelman atenir li. Sa latab i montre an dolar milyon, e nou war ki nou total requirement 2021, 210 milyon dolar, 2022, 153, 2023, 124, i montre ki financing requirement i o, nou pou bezwen vreman konmsi borrow tou sa larzan. E 210 i reprezant pros 14% nou GDP, or nou lavaler nou lekonomi antye. So, i montre ki mannyer dan en sel lannen, akoz sa bann, sa Si en gro biznes, par egzanp, li annan en loan ek en labank, li prezan i pa pe kapab honor son debt, li pa pe kapab pey son loan, en lenpak direk se sa labank li perdi income ki i ti pou gannyen. Ler i perdi income, i kapab vin en pe domino effect ki biznes i tonbe, labank i tonbe, e nou tou nou konnen dan konteks laplipar lekonomi, si ou annan labank, bann labank i tonbe, mon krwar nou apel financial crisis, ki pa tro lontan, i pa en sitiasyon ki nou ti a swete i arive Sesel, ki fer ki Labank Santral i kontinyen angaz li, i fer sir i annan bann ankadreman legal ki protez labank, protez biznes at the same time, i fer sir ki lekonomi reste healthy pour li kapab siport lekonomi pour recover dan sitiasyon difisil. Akoz healthy banking system i enportan si nou anvi sorti kot nou ete. Apre sa, bann partisipan ti ganny sans pour demann kestyon e ganny leklersisman lo serten pwen. Lekol primer La Rosière in resevwar 15 set televizyon ki pou servi pour ede dan laprantisaz bann zanfan dan laklas. Se klib Lions Club, Melvin Jones e Stile Italiano ki'n zwenn ansanm pour fer sa donasyon. Sa bann televizyon in ganny prezante avek ansenyan, etidyan e reprezantan konsey lekol pandan en pti seremoni kot sa lekol ki sitiye kot ansyen lekol segonder Belonie. En donasyon ki'n reponn a bezwen sa lekol. En tel zes i vedir bokou, bokou pour lekol e sirtou bokou pour bann etidyan. Akoz nou, bann etidyan, akoz nou, nou bi, nou ti le anmenn en lot mwayen pas konesans ek bann zanfan. E nou konnen zanfan i kontan televizyon, televizyon i tande, pli enportan ankor i war, ki nou ekspekte ki zanfan i kapab retenir plis. E in the future, nou ekspekte nou rezilta amelyore. Akoz i annan diferan kalite progranm pour diferan size, bann progranm edikasyonnel ki bann mis pe make use of. So, i en gran akonplisman, mon kapab dir, e nou pou remersye bokou lorganizasyon ki'n fer sa pour nou. Since last year, our way of life has drastically changed, and we are getting used to the new norm, and we are very dependent on internet and learning devices. Surviving in this new norm, we need to heavily invest in new technology, which is not always affordable. And we are glad that this donation of 15 TVs will go a long way in helping the students add to their convenience and ensuring that they don't fall behind in their curriculum. As an MJF team, we are like a family and we believe in spreading happiness. And we are glad we could assist today. And this is what differentiates from our other clubs, because we believe in making an impact, a positive impact to the society. En fanmir Perseverance in benefisye avek donasyon en sistenm fotovoltaik kot zot lakour. Se lakonpannyen Vetiver Tech ki'n fer sa zes avek sa fanmir ki annan en zanfan ki annan en kondisyon lasante ki fer ki i pa kapab reste lontan dan lasaler. Sa donasyon i annan pour bi redwir pri elektrisite ki sa fanmir i peye. Lafanmir Payet in benefisye atraver donasyon en sistenm fotovoltaik 3 kilowat ki pou ed zot avek lakantite larzan ki zot pe pey zot bil elektrisite. Zour ki lekip SBC ti pas kot lakour lafanmir Payet, bann travayer lakonpannyen Energy Solution ti la pe fer sir ki tou keksoz pe mars byen. Se lakonpannyen Vetiver Tech ki'n dan sa biznes depi an 2010 ki'n fer sa donasyon. Mon ti ganny demande si nou kapab ed sa fanmir. Prezan, ler mon'n get zot bil elektrisite, nou'n work out ki groser sistenm zot bezwen, ki plizoumwen a satisfer zot demann pour elektrisite. Sel keksoz se ki nou konpannyen Vetiver Tech, nou ti napa sa bann pano, etsetera. Alor nou'n servi sa msye apel Richard Waro pour Energy Solutions, prezan li ki'n enstale, etsetera. E nou prezan nou pey li pour sa. E sa sistenm, ki benefis i pou anmennen pour sa fanmir? Well, i devret servi zot apepre 15 units par zour. Vedir par mwan, i kapab sov li anviron 500, 600 roupi par mwan. Pou depan osi lo son pozisyon, son bann pano, si i ganny okenn shadow lo la, i enportan. Konman ou war, son tol i en pti pe apik. Alor, selman ler nou'n gete, petet sanmenm sa pozisyonnman ki pli bon pour li. Sa zes in ganny fer pour ed Christelle, ki enn parmi trwa zanfan lafanmir Payet. Pour lemoman, akoz son kondisyon lasante e sitiasyon COVID-19, i pa kapab al lekol. Vi ki i pa kapab reste en kantite letan dan so, e alors nou servi bokou fan avek li pandan lazournen, menm aircon osi. E alors, i pou ed nou an term an rediksyon pour nou bil elektrisite. Sa fanmir ti pe pey elektrisite an mwayenn 1500 a 2000 roupi par mwan. E la Msye Weber i dir ki ti a voudre ankouraz gouvernman rantre dan demars ed bann fanmir ki pa vreman kapab soutenir zot bil elektrisite, kot zot ti ava enstal bann pano soler kot zot lakour. Konmela bann pri pano pe desann enormeman, in tonm en kantite. Ler nou ti konmanse an 2013, ti double pri ki ete konmela. Alor petet zot trouv en solisyon, par egzanp, pour dir ek en fanmir, OK, ki ou bil elektrik? Si par egzanp sa dimoun pe pey anviron 500 roupi par mwan, i kapab met en pti sistenm 3 kilowat e servi lanmwatye sa pri ki zot ti pou peye pour elektrisite pour finans sa sistenm soley. E sa sistenm soley i a pran zot anviron 5 an, 6 an pour zot finans li. Me selman zot, menm zot ki peye, selman lanmwatye pri ki zot ti pe peye. Alor zot save, anmenmtan zot kapab finans sa sistenm. E konman zot garanti lo sa bann sistenm i long, me garanti 30 an. Alor, i fer sans en kantite pour kapab ed bann pti fanmir met bann sistenm lo zot lakaz, e anmenmtan zot kapab kontribye towards the cost, akoz, konman ou konnen, dolar ek ero konmela pe redwir. E nou bezwen trouv en fason, mannyer pour finans tou sa la. Mersi pour swiv. Bonswar.